Senin bir kardeşin var. Фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра, разбитая душа, и все твои обещания. Bu Zeynep'e mi benziyor? Zeynep senin kardeşin olsaydı sen kırlangıçlara mı katılırdın? Onu bizim takıma alır büyüyünce. Zeynep, senin kardeşin var mı? Yok. Emin misin? Olsaydı bilirdim herhalde. Doğru. Bir abim olmasını isterdim. Моя, ты подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Kim bu? Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же Kardeşim mi yoksa? меня теряла. Я босиком по Bana benziyor sen yani. так упрямо. Я Zeynep. Ama korkma, ben değilim. Çünkü ailemi yakından tanısaydım bunu sormazdım. Kafayı yiyeceğim. Sen kimsin? Kardeşin misin? Değil misin? В камине в 6 утра, фотография твоя, горят воспоминания о тебе. Bulduk. Bulduk Müge, bulduk. В 6 утра, разбитая душа, Abi. все твои обещания пуста. Aslı. Özür dilerim Aslan. Bunu yapmak zorundayım. Aslan'ın kardeşi benim.